ngathi Thixo mayibe kuphela kwalento xa ndikhona ndikholwa ngoba ndikholwa kuwe wedwa Kristu Yesu andinalo elinye ithemba. Ndikhethe uyeka yonke into bathi kusolukwa ngesixhosa ndakhetha ukuziyeka ezo zinto ndakhetha ukoluka ngenkonzo kwaqhwatya izandla into ingento leyo uba umuntu oluke ngetiya phakathi kwabantu ngenxa yoba ndikhetha uThixo kunento zonke. Kuhle ukukholwa ukholwe nakokwenu ungakholwe eKapa kuphela. Yaziwe insindiso nakokwenu lento ishumayela lapha ibe yilento yaziwayo kokwenu ezilalini ngoba insindiso inamandla naxa uyishumayela ezilalini ngoba ezilalini kunento endayifundayo into yokuba xa usezilalini kulapho kufanele wazeke khona into yoba uguqukile usindisiwe ngoba kunesimo ndike ndahlala ezilalini kunesimo bazalwane bakholwe kakuhle Kapa xa befika ezilalini bangavali indawo into yoba bayakholwa. Kholwa eKapa ukholwe nasezilalini ubonakala uba usindisiwe awuye etywaleni awuyi kwizinto awuzimasi izinto ezinxamnye noThixo ubonakalisa uThixo ngale ndlela uyiyo kule ndawo kuyo. Yivangeli eyandicedayo ngeli xesha ndiye ndathi xa ndifika ndaqonda uba Thixo ndicela uzundincede. Ngeli xesha ke engcwatywe ekhaya kungcwatywe kakabini kulo nyaka ndiqonda uba Thixo unguThixo uzawuba nam ndabe ndingenandlela ukubheka emakhaya kwangcwatywa kwaphinde kwangcwatywa futhi kodwa uThixo uye wandomeleza ndahlala kuThixo ndisesikolweni uThixo wandinceda wayipholisa inhliziyo yami uThixo ndahlala naye. Lithi iBhayibhile uMoya Oyingcwele ungumthuthuzeli ndambona uMoya Oyingcwele endithuthuzela kungekho bani osecaleni kwami kungekho bani ondivelelayo kodwa uMoya Oyingcwele ehleli nami uMoya Oyingcwele endithuthuzela ekunye nami imini nobusuku ngoba lento insindiso okanye lento ukukholwa into ephilayo noba yangathi ivela nabelungu kodwa into enamandla ephilayo noba yangathi yafika ingacaci kodwa iyaphila ngoba isimanga sento noba kuthiwa yeza nabelungu kodwa indlela enceda ngayo inceda abantu abamnyama. Siyayibonga lento yafika empilweni yethu yatshintsha ifamily zethu. Siyayibonga lento yafika ebomini bethu yahlanganisa imithathu. Siyayibonga lento yafika empilweni zethu yahlukanisa abantu bethu abantu kunye nezifo. Haleluya. Sibonga amandla evangeli ngoba ifike singento yafika singaphumi kumakhaya aphucukileyo singabantu abangazelwa ntweni kodwa sibonga uYesu owafika empilweni zethu wasihlanganisa ngevangeli. Haleluya. Wasihlangula futhi akasihlanganisa nje kuphela kodwa wasihlanganisa futhi wasihlangula. Amen. Bayibonge Nkosi. Haleluya.